Үүммүт үтүө күнүн күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу Дьокуускай биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү таһаарыыбытыгар Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннарын инициативатын өйүүр кииҥҥэ ыалдьыттыахпыт. Центр студенческих инициатив официально был открыт в 2022 году, 10 июня, по инициативе нашего ректора Анатолия Николаевича. Центр был создан специально для студентов, является пространством для коворкинг-работы для студентов, чтобы это было местом для самореализации разных групп студентов. Также здесь мы проводим а, такие мероприятия, как а, международного формата, российского, а, различные студенческие развивающие мероприятия, культурно-массовые. Также ребята во время учебного процесса могут спокойно приходить, поработать, а также и после учебного процесса. Коллективная работа здесь проходит. Центр не является именно местом, где должны стационарно находиться студенческие организации, но у нас базируется волонтерский центр студенческий нашего университета, также патриотический. Ну и как поскольку это пространство для коллективной работы для студентов, коворкинг-центр, любая организация, студенты могут просто прийти и поработать, провести мероприятие. Состоялось в рамках геофорума российского мероприятия для всех университетов. Также у нас среди крупных мероприятий отмечается как Международный конгресс изменения климата и различного рода мероприятия. Наш центр открыл свои двери для студенческих организаций уже с начала учебного года. С сентября мы работаем активно. И было классно, когда все, почти все организации студенческие тут проводили свои посвящения, набор на свои набор первокурсников в общественной организации. И было классно, когда здесь, значит, ребята поставили соки, шоколадки для первокурсников. И, на мой взгляд, это было здорово, когда первокурсник приходит, вчерашний школьник, видит красивый центр, ну и видит, что его тут ждали, да, старшекурсники, что тут можно быть в такой дружеской компании, да, почувствовать себя как дома. Вот. Ну и давайте посмотрим уже центр по локациям. Тут, значит, у нас наш Максим Кирович Аммосов, да, стоит со своим стендом. Для нас тут такая ламповая обстановка чиллаутская, да, тут ребята могут просто посидеть, пообщаться, ну, и является неплохой фотозоной. Дальше у нас находятся здесь переговорные комнаты двух разных видов. Тут немножко светленькая комната. Мы немножко сделали двух разных видов, чтобы, как я уже ранее говорила, разные группы студентов могли себя тут обрести, смогли спокойно реализоваться. Наши переговорные комнаты оснащены новыми технологиями, интерактивной панелью с выходом в интернет, камерами и звукозаписывающей техникой. Дальше у нас есть большой зал вместимостью от 100 до 120 человек. Оснащен наш зал, наш центр оснащен новыми технологиями, звуковая аппаратура, также есть возможность транслирования видео. Такая современная у нас сцена, куда можно, да, тоже вот не совсем официальный у нас формат, такой больше молодежный, да, неформальный формат. И хочу отметить, что все, что вы тут видите, наше красивое дерево, сцена, трибуны, столы, мебель из дерева, все это было изготовлено руками наших мастеров нашего цеха университетского. Хотя наш центр работает меньше года, но и тем не менее мы уже здесь провели очень много мероприятий разного формата. У нас были, начиная от школьного возраста, так и более зрелого возраста. Приятно осознавать, что в наше время студенты могут развиваться в разных направлениях, в своих интересующих сферах. У нас проводятся частенько абсолютно разные мастер-классы. Все, что задумают наши студенты, мы все стараемся воплощать. Также у нас находится центр компетенции, базируется в нашем центре. Это центр, где ребята могут развивать свои мягкие навыки, софт-скиллы. И для этого наш центр специально создал компьютерные кабинеты, где ребята могут проходить тестирование, прокачивать свои компетенции. И также ребята в любом свободном доступе могут проходить и поработать за специально оборудованным рабочим местом. Быйыл Россия үрдүнэн 63 сыл бу хайын 64 сылбыт номно буолар. Бу былырыын биһин 5 сыл Саха сирин устудьуоннарын этэрээттэрин бэлиэтээбиппит. Ол курдук устудьуоннар этэрээттэрэ бу нуччалыы таха основной официальный диэн буолар булаа дии алта хайысханан үлэлиибит. Ол курдук урут-уруккуттан биллэр строй отрядтар бааллар, строительный хайысха. Тутуу этэрээттэрэ биһиэхэ Сахабыт сирин үрдүнэн араас объектарга, араас компанияларга уонна бу Россия үрдүнэн эмиэ барытынан тутуу объектарыгар үлэлииллэр. Уонна бу нэһилиэнньэни тупсарыыга эмиэ үлэ бөҕөтүн ыыталлар. Уонна биһиэхэ бааллар педагогическай этэрээттэр, ол эбэтэр баһаатайдар, кинилэр сайын аайы лааҕырга, үксүтүн Саха сиригэр, ону таһынан Приморскай крайга уонна Красноярскай крайга үлэлииллэр. Оҕолор бу сайыҥҥы сынньалаҥнара туһалаахтык атааралларыгар диэн үлэ бөҕөтө барар, оскуола бөҕөтүн аһаллар уонна бу сайын устата үлэ бөҕөтүн ыыталлар. Уонна сайынын эрэ буолбакка кинилэр кыһыннары бу оскуолалары кытта эмиэ ыкса үлэ бөҕөтө буолар. Холобура бу аҕай хонуктааҕыта слет РДДМ диэн буолан ааспыта бастакы бу российское движение детей и молодежи холобура ол онно оҕолорбут баһаатайдаабыттара. Билигин эмиэ араас оскуолаларга коммунарский сбор бөҕө буола турар. Онно эмиэ үлэ бөҕөтө барар. Ону таһынан биһиэхэ медицинскэй отрядтар диэннэр бааллар. Кинилэр бу биһиэхэ университеппыт общежитиеларыгар, олорор ситэр уопсайдарга бэйэлэрэ медик быһыытынан үлэлииллэр. Ону таһынан орто уонна кыра медицинский персоналынан бу балыыһаларга үлэлииллэр. Оннук практикаларын ааһаллар. Ону таһынан биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын өттүтүгэр сельхозяйственный отрядтар диэннэр бааллар. Кинилэр биһиэхэ бу Отон биллэн бу сир үрдүнэн диэххэ да саамай биллэр саха чай хомуйаллар кинилэр сайын аайы харысхал диэн этэрээппит. Быйыл эмиэ үлэлии барыахтаахтар. Онно тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр улахан эмиэ били под направление диэн буолар буолаа диэн уччулар таххана путинные отряды диэннэр бааллар. Үлэлииллэр, Сахалиҥҥа үлэлииллэр, Приморский крайга, Хабаровскайга, ник курдук Чукоткаҕа холобура былырыын эмиэ үлэлээбиттэрэ. Өссө былырыын Саха сиригэр Усуйаана улууһугар эмиэ үлэлээбиттэрэ. Оннук курдук биһиэхэ балыгы собуоттарга били бэлэм балык буолуор диэри били маҕаһыыҥҥа атыланыар диэри диэбит курдук нуччалатаха весь процесс барытын оҥорон таһаараллар. Ол курдук өссө биһиэхэ сервисный отрядтар диэннэр бааллар. Кинилэр буллаҕына биһиэхэ рестораннай уонна гостиничнай комплекстарга үлэлииллэр. Манна былырыын куоракка эмиэ үлэлээбиттэрэ. Онно үксүтэ сылаас дойдуларга диэххэ да Краснодарский крайга, Крым республикатыгар, Ялтаҕа ыйын үлэлииллэр сайын аайы. Уонна бу быйыл хаҥа үлэлээн эрэр, тэриллэн эрэр биһиэхэ студенческий отряд проводников диэн бар. Кинилэр бу биһиэхэ тимир суолга, поездтарга проводник быһыытынан үлэлии барыахтаахтар. Ол таһынан биһиэхэ өссө Сахабыт сиригэр быйыл бу былырыын эмиэ үлэлээбиттэрэ пилотный проект тиханан училыттахана эмиэ трудовые отряды подростков диэн былырыын үлэлээбиттэр аны бу быйыл өссө ахсааннара элбээн эмиэ үлэлии барыахтаахтар. Былырыын холобура кинилэр бу араас сирдэргэ куораппыт иһинэн дворовый вожатый диэн бэйэлэрэ үлэлээбиттэрэ оҕолору муһаннар бу араас детскай площадкаларга баар оҕолору барыларын муһаннар кинилэргэ били күннээҕи олохторун бу күнүү сэбиэттэн киһэ кинилэр оонньуу тахсыбыттарын бу кинилэргэ араас элбэх оонньуулары үөрэтэн кинилэри аралдьытан оннук курдук бириэмэлэрин атаарбыттара. Биһиэхэ бу өссө СУФУга бу биһиги университетпытыгар отряд приемной комиссии диэн үлэлиир сылын аайы кэлбит бу студеннары, абитуриеннары барыларын докуменнарын дьаарыстаан хомуйан үлэлииллэр. Өссө былырыыҥҥаттан отряд заселения диэн үлэлиир буолбута. Холобура бу кинилэр уопсайга киирэллэригэр кинилэргэ эмиэ туох баар докуменнарын барытын көмөлөһөн, хайаан тутан били сирдээн биэрэллэр диэбит курдук буоллаҕа дии. Вот, онна уопсайынан билигин устудьуоннар этэрээттэрин тугун хадьалары диэн этэр буллаххына, кинилэр сайын эрэ үлэлээбэттэр. Кыһыннары хас биирдии байыас бу сайын үлэлиирин туһугар кини сүрдээх элбэх бэлэмнэниини ааһар. Холобура, билигин бу хайысхаларбытынан барытынан үөрэх бөҕөтө бара турар. Бу баһаатайдарбыт даҕаны, стройдарбыт даҕаны, сервистэрбит даҕаны бары бу билигин үөрэх ааһа сылдьаллар. Уонна үөрэхтэрин буолтуктарын үөрэхтэрин түмүгэр кинилэр бары специальнай бу корочка диэн буолар булаа дии рабочий специальность туһунан докуменнарын ылаллар. Уонна ол докуменнарын туппутунан сайынын үлэлии барар булахтара диye. Бу нэдиэлэҕэ бу бүгүҥҥэттэн Республиканская школа командного состава диэн саҕаланан эрэр. Холобура, бу биһиги устудьуоннарбыт этэрээттэрин салайааччылара кинилэр били оҕолор бу сайын устата хайдах сөпкө дьаһанан туох да булбатын туһугар барыта этэҥҥэ ааһарын туһугар кинилэр сүдү кылааттарын уураннар үөрэх ааһаллар билигин барыта этэҥҥэ аастын диэннэр уонна республика өттүнэн улахан оскуола буллаҕа дии. Онтон бу биһиги университеппыт иһинэн ыам ыйыгар ыытыллыахтаах эмиэ биһиэхэ школа командиров и комиссаров диэн онно эмиэ кыра-кыралаан бу сотору бэлэмнэнэн саҕалыахтаахпыт. Ону таһынан устудьуоннар этэрээттэрэ билигин саамай били буола турар тэрээһиммит диэн бүтүн Россиятааҕы патриотическай акциялаахпыт «Снежный десант» диэн. Ол онно выездтар бөҕө буола тураллар. Нэдиэлэ аайы бу биһи этэрээттэрбит, бу десант этэрээттэрбит сылын аайы бу буоларын курдук нэһилиэнньэҕэ баран көмөлөһөбүт, оскуола оҕолорун кытта үлэ ыытабыт, эдэр ыччаты кытта көрсөбүт уонна нэһилиэнньэҕэ кэнсиэр көрдөрөбүт. Ол онтойдарбыт билигин буола аҕай тураллар. Онно өссө быйылгаттан бу молодежный десант диэн аатыран билигин араас бу устудьуоннар этэрээттэрэ эрэ буолбакка, араас атын организациялар эмиэ бары кыттыһаннар сүрдээх улахан үлэ баҕа бара буола турар. Холобура, биһиги Хаҥалас улууһугар сылдьыбыппыт алта дэриэбинэҕэ алта организация буоламмыт молодежный десант «За нас, за победу» диэнинэн бара сылдьыбыппыт. Уонна бу ааспыт нэдиэлэҕэ холобура муус устар буолбута дии ыччат фестиваля. Ол иннинээҕи нэдиэлэҕэ биһи Үөһээ Бүлүү Дүллүкүтүгэр бара сылдьыбыппыт. Онно бу София устудьуоннар тутар этэрээттэрэ биһин сыланнара өттүгэр бастакы үлэлээбит дэриэбинэлэригэр онно бу кинилэр сирдэригэр били ытыктаан, чиэстээн кинилэр ол үлэлээбит сирдэригэр баран эмиэ үчүгэй баҕайытык сылдьан кэлбиппит. Бу нэдиэлэҕэ өссө ол оҕолорбут Чурапчыга барыахтаахтар, Чурапчы улууһугар эмиэ араас дэриэбинэлэргэ. Онно аныгыскы нэдиэлэҕэ холобура Нам улууһугар биһи эмиэ бараары сылдьабыт. Инник курдук планнарбыт элбэхтэр. Саха сирин улуустарын кэрийэн, дэриэбинэлэрин кэрийэн көмө бөҕөтө бара турар. Билигин биһиэхэ этэрээттэр элбэхтэр. Устудьуоннар этэрээттэрэ холобура ханныга этиэх хөбүй. То бу устудьуоннар тутар этэрээттэригэр Софим билигин үчүгэй үлэлии хамныһыдьар былырыын биһин сыллара буолбута кинигэ бөҕө таһаарбыттара үчүгэй баҕайытык. Педагогическай этэрээт өттүгэр биһиэхэ республика үрдүнэн уонча этэрээт бар. Ото бу биһиэхэ университет иһигэр түөрт этэрээт бар. Ол курдук Дар диэн этэрээт бар, Бигтайм диэн этэрээт бар, Роза Ветров уонна Инфинити. Кинилэр бу биһиги университетпыт иһигэр баар штабка үлэлииллэр. Онто бары этэрээттэр үчүгэй баҕайытык үлэлии сылдьаллар. Онно бу сервиснэй этэрээттэр биһиэхэ элбээбиттэр аҕай. Холобура, бу иннинэ былырыыҥҥы илэрэ аһыллааҥҥа диэри дьиэтиэххэ да Боотур эрэ этэрээт баар буоллаҕына сервиснэй этэрээт быһыытынан былырыыҥҥыттан биһиэхэ өссө Сулус диэн этэрээт баар буолбута, Сэргэлээх диэн этэрээт баар буолбута. Бу биһиги университетпыт иһинэн. Билигин этэрээттэр эмиэ элбии тураллар. Холобура, биһиэхэ Полярный крачка диэн этэрээт баар. Бу биһиэ Лена диэн этэрээт баар өрүспүт аатынан дии. Онно биһиэхэ Манчаары диэн этэрээт баар. Онно бу аҕыйах хонуктааҕыта бу саҥа тэриллибит Долгун диэн этэрээттээхпит. Онтон бу эмиэ саҥа үлэтин саҕалаан эрэр. Ол курдук бу сотору-сотору саҥа этэрээттэрбит элбээн иһэллэр. Кинилэр үчүгэйдик үлэлииллэрин туһугар эмиэ элбэх үлэ бара турар. Добрый день, дорогие ветераны, дорогие бойцы, командиры, комиссары, мастера, методисты и бойцы студенческих отрядов Якутии разных лет. Биһиги эдэр оҕолор быһыытынан бэйэбит эмиэ билиэхпитин наада дьастар сүбэлэрин диэн буолар дии. Элбэх туһалааҕы биллибит. Самый сочный! Самый полярный! 63 года во благо! ИМКО ППОС УФУ диэн бу ППОС оннонтон бэйэбит сүрүн бу университеппыт бэйэтин тугун корпоративнай дугун көтөҕөр тугун диэхэ били тас диэхэ репутациятын диэ курдук көтөҕөр, көрөр, истэр хамыһыйа буолабыт. Онно бу ЦСИ-гэ уллаҕына биһиги ааспыт сыл күһүн кастинг оҥорбуппут. Хаҥа оҕолорбут манна кэлин бэйэлэрин көрдөрбүттэрэ, талааннарын арыйбыттара диэххэ наада. Онтон хаамай өйдөнөн хаалбыт тэрээһиммит диэн ырыа киэһэтэ буолбута. Ырыа киэһэтэ диэн онтон бу биһи университеппыт оҕолоругар анаан-минээн бу үчүгэй баҕайы кирилиэстэргэ олороннор бу ЦСИ бэйэтэ оннук атмосферный баҕайы бэйэтэ үчүгэй баҕайы били сылаас туох сылаас энергетикалаах техаһы ону биһи бэйэбит бу хамыһыйатыгар ылыы оҕолордохпут ол кинилэр ыллаабыттара бэйэлэрин ырыаларын бэлэхтээбиттэрэ мин бэйэм ыллаабытым уонна оттон республикабыт сулустарын ыҥырбыппыт кинилэр бэйэлэрэ эмиэ гитаралаах кэлэн ыллаабыттара үчүгэй баай били маннык хатыламмат били кэмнэри диэ курдук бэлэхтээбиттэрэ уонна көрөгү курдуктум уонна туран ыллаабыппыт бу төгүрүккэ аппаратурата үчүгэй баҕайы бу иһиллэрэ ынырык ыраас этэ онтон бэйэбит манна ханнык эмэ тэрээһин булар гыннаҕына кэлэн бу үчүгэй баай кабинеттардаах онно кэлэммит собраниялыыбыт хаһан туох диэн баһарсыбыт. Some things are bound to be, some things they hurt, and they tear apart me. You left your diary. Бу сиигэ эмиэ араһанай тэрээһиннэр буолаллар. Онну курдук ырыы киһэтэ кавердар, кастиннар им буолаллар, собеседованиелар. Аан бастакы былырыын күһүн кэлбитим кастиҥҥа уонна бу эмиэ социига буолбута. Аан бастакытын кэлбитим уонна сразу көрбүппэр современный үчүгэй баҕайы көстүүлээх баар эбит диэн билбитим. Инники маннык баарын билбэт этим. Ол иһин манна элбэх мероприятие аһара үчүгэй дии саныыбын. Дьон билэр. Биһи комиссиябыт манна элбэх мероприятияны хайаабыта, ыыппыта. Кавер вечердааччыбыт, арааһынай собраниялар буолааччылар тематическай. Си бэйэбит студеннар отрядтара араас университет да үрдүнэн буоллун, туох региональный штаб да үрдүнэн буоллун, араас мероприятиялары ыыппыппыт. Бу Холобура, күһүн туох бэйэбит сайыҥҥы үлэбит түмүгүнэн байыастарбытын чэйстээһин, отрядтарбытын чэйстээһин манна буолбута. Штабпыт төрөөбүт күнэ уонна уонна эттэххэ студеннар отрядтарын бэтэрээннэрэ бэтэрээннэрин кытта көрсөөһүн эмиэ манна буолбута. Бэйэбит бу ЦСИ-га мероприятие ыытарбытын олох үөрүүлээхтик ыытабыт. Туохтар эттэххэ дылы ЦСИ үлэһиттэрэ маннык мероприятие оҥорорбутугар эмиэ көмөлөһөллөр. Университет да үлэһиттэрэ кэлэн көмөлөһөллөр. Биһиэхэ бу ЦСИ маннык студеннарга уопсайынан маннык ЦСИ курдук сир баара олох үчүгэй. Бэйэбитин сайыннарарбытыгар, организацияларбытын даҕаны сайыннарарга олох үчүгэй. Бу ЦСИ оҕоһуллара оҕолорун биһиги иккитинчи хүрбэ сыллаахха ректортан истибиппит, онно олох олоһун диэн үөрбүппүт. ИМКО, по-моему, одна из самых больших организаций, которая есть вообще в СУФУ. И если спросите о том, что, чем она именно меня заинтересовала, когда я только вступал, она меня заинтересовала своей атмосферой. Своей атмосферой, духом и, как бы сейчас это говорят на новом сленге, вайбом. А атмосфера ИМКО, она удивительна тем, что В ней ты понимаешь, то, что каждый человек может стать чем-то большим. Чем-то большим, чем просто студентом. Допустим, каждый студент приходит в высшее образовательное учреждение и думает, что бы ему поделать, и не знает, куда ему пойти. А посмотрев просто на комиссию ИМКО, мне понравилась их атмосфера. Я почувствовал, как я уже сказал, их вайб, и мне захотелось просто туда же, просто ощутить все это, всю эту самую атмосферу. Смотрели «Шаг вперед» или же «Форсаж»? Песня «See You Again», она является, получается, основной песней нашей комиссии, и которая, наверное, передает самый большой и основной смысл нашего духа. ИМКО у нас насчитывается примерно плюс-минус 100 человек, потому что есть те, которые вышли по определенным причинам, но они все равно вместе с нами и помогают нам в разных мероприятиях. ИМКО вообще организовывает самые масштабные мероприятия, по-моему, в СУФУ, которые возможны. И даже если и не самые масштабные, как думают другие, то в республиканских мероприятиях мы все равно как-то принимаем участие. Танцуем, поем, принимаем участие в организации. И вы просто представляете то, что ты приходишь в СУФУ обычным студентом, и даже представить себе не можешь то, что можешь помогать в организации таких крупных мероприятий, как Муус устар, на всяких конференциях просто выступать или же говорить речи, на профориентационных работах для школьников рассказывать о том, каково это быть студентом. Это все очень классно. По работе ИМКО я бы хотел сказать то, что когда у нас проходит масштабное мероприятие именно от нашей организации, то мы работаем всей одной большой командой. И наша команда состоит это из председателя Егорова Кюнне Александровна, а также есть экс-председатель нашей комиссии, который всегда нам помогает и никогда от нас не уходит, потому что ИМКО, по моему мнению, основал именно он. Также есть группа заместителей, два первых заместителя по внешней работе и по внутренней политике. И есть также ответственные по направлениям за оформление, за спонсорство, певцов, танцоров и тому подобное. Очень много на самом деле. И благодаря этой структуре, благодаря этому костяку, вся наша комиссия работает очень слаженно. Допустим, у нас в день может быть по 4 мероприятия разных, но мы делимся и успеваем все. Принимаем участие где только можем. Потому что если не делать что-то здесь и сейчас, мне кажется, ты упустишь это в будущем. А здесь и сейчас — это наш девиз.